Kita di Jalan Natuna. Kita mau makan siang. Hari ini hari Minggu, tanggal 22 Desember. Malam kita udah gak punya tenaga mau makan karena udah lelah banget. Banyak makanan-makanan seru. Ramai di sini teman-teman. Seru banget. Banyak makanan teman-teman. Oh, Leslie, welcome home. Kita menyusuri jalan trotoar di Jalan Pratunam. Pratunam teman-teman. Kalau di sini tuh jalanannya agak macet ya. Jalannya agak macet dari sini. Kita mau makan di sini teman-teman, tapi ngantri. Antri ya? Iya nggak apa-apa. Sampai ke sana. Masalah. Oh, kita mau makan di sini. Tapi antrinya lihat deh, yang mau makan panjang banget. Gimana coba kita mau makan kalau panjang begini antrinya sampai ke depan-depan. Apa namanya, Pak D? Kok namanya Pak D? Pak D. Pak D mah hotel. Karena apa nggak tahu lah. Pratunam. Lucu nih, tuh ada buah-buahan. Apa nggak tahu deh. Makanan semua teman-teman. Sini. Oh, lucu-lucu banget makanannya ternyata. Wow. Sini banyak yang jualan. Tuh ada buah mangga, mangganya kecil-kecil. Lucu teman-teman. Banyak buah-buahan tuh. Kita mau makan siang pindah tempat karena tadi ngantri banget. Kita pindah tempat lain yang tidak terlalu antri. Ini tuh gorengannya ayam. Itu Central World. Jadi di sini ada kayak semacam museum gitu ya. Bukan museum, apa ya? Tempat sembahyang. Tempat bersembahyang bagi orang-orang Thailand. Bagi yang lagi pada sembahyang teman-teman. Jadi ini tempat bersembahyang Thailand. Banyak patung gajahnya. Gini ya teman-teman. Central World. Kita lanjutkan lagi perjalanan kita. Kita masih mau cari makan di sini. Wow.
koi versi Thailand. Koi versi Thailand seperti ini teman-teman. Di sini segala makanan ngantri semua. Jalan ini versi Thailand. Di sini ada koi. Harganya 155 baht teman-teman. Itulah kira-kira. Yuk kita jalan lagi. Pokoknya kalau mana gak ada ya, kayaknya mall mulu. Udah lah ya. Yang dicari mall. Ini tuh orang lagi sembahyang di patung ini nih. Patung juga. Ini apa bacaannya? Nggak paham. Ya udahlah ya. Itulah kira-kira pokoknya doa aja. Ini. Baju-baju khas Thailand, baju-baju tuh. Jadi ini baju daerahnya masyarakat Thailand. Saya mau ke kuil dulu. Kita mau masuk ke kuil. Katanya mau. Apa bacanya nggak paham deh. Kita lagi mau ke kuil. Nah, tiket masuknya itu 200 baht per orang. 200 baht berarti 200 kali 500 perak. Berarti satu orang 100.000 ya. Masuk ke sini. Ya banyak-banyak orang yang pakai baju daerah Thailand. Nyewa ya. Di situ di depan ada tempat nyewaan baju. Cuman aku males ganti baju. Kita lagi ke kuil. Kita mau ke kuil teman-teman. Jadi kalau di sini itu nggak boleh pakai celana pendek atau rok pendek. Harus pakai sopan karena ini kan tempat ibadah. Jadi harus sopan ya teman-teman. Gitu. Ya kita coba. Oke, kita masuk ke kuilnya ya. Seperti apa kuilnya? Kita mau menuju ke kuil. Jadi kalau kesini itu harus pakai yang sopan. Tidak boleh pakai rok pendek atau celana pendek. Karena ini tempat ibadah. Kalau seandainya pakai celana pendek dia harus memakai kain panjang. Begitu ya teman-teman. Tuh, kuilnya cantik ya. Wah. Ini kayaknya banyak orang turis juga. Wow, kuilnya cakep banget teman-teman. Fotografer yang telah dilatih oleh pihak kuil hal ini terlihat dari Wah, ramai ya. mengenakan kaos fotografer yang terdapat nomor dan terpasang KTP fotografer. Hãy cẩn thận với túi sách, điện thoại và đồ có giá trị của bạn. Vui lòng mang túi của bạn trước mặt, đóng dây kéo và đóng túi giúp khách. Vui lòng không ngồi, đứng, giữ
masuk ke sini tuh berbayar 200 baht per orang dan tidak boleh memakai celana pendek atau rok pendek untuk yang perempuan. Kalau memakai celana atau rok pendek harus memakai kain. Unik view-nya yang bersejarah banget kan. Banyak orang yang nyewa pakai baju daerah Thailand. Tapi kalau aku tidak ya, lihat bajunya. Lengkap. Naik dulu teman-teman. Kita mau naik ke atas kuilnya ini. Seperti apa? Tinggi banget loh. Wow. Wow, tinggi sekali teman-teman. Kita naik dulu ya. Seperti ini. Karena ini adalah tempo ibadah bagi orang Thailand menuju ke tempat untuk naik perahu. Mana lagi nggak tahu, pokoknya ikut aja ya teman-teman. Ini adalah Perdana Menterinya Thailand. Tahu siapa ya? Kayaknya besok aku harus belajar dulu sejarah. Catat teman-teman di sini.